こんにちは、ロミコアトリエワークスへようこそ。今回は止まり木の白文鳥と葉っぱのアシンメトリーなイヤリングを作っていきたいと思います。型紙は概要欄にリンクを貼ってありますのでダウンロードしてお使いください。いい感じに作るポイントとして、この色鉛筆のタッチと、この肌色のペンのぼかし方に注目してください。それではスタート。
left hand side I can see the mountains. It's a lovely day. Let's take a walk above my head. I can see the blue sky and few butterflies underneath my feet. I can see green leaves. It's a lovely day. Let's take a walk on the right hand side. I can see the river and the trail beside it. On the left hand side I can see the mountains. It's a lovely day. It's a lovely day. It's a lovely day. す。